Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирте Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Тете пайӗсенчен пуҫласа кнопка йӗп таранах тухтӑрсем ашшӗ-амӑшне пӗчӗк ачасем тӗрлӗ вӗтӗр-шакӑр пырне лартасран сыхланма ыйтаҫҫӗ. Башньӑсене юсаҫҫӗ, пӑрӑхсене улӑштараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче патшалӑх программипе харӑсах темиҫе ялта шыв кӗртеҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтрах тупӑшма тата илемлӗхпе киленме пулать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче шахмат чемпионатне хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӳлти хӑватсемпе ҫыхӑнса кӗлӗ турӗҫ. Чӑвашсен авалхи йӑли-йӗркине хисеплесе пурӑнакансем чӳк ирттерчӗҫ. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсенчи специалистсен делегацийӗ Роскосмоспа Ростех корпорацисене ҫитсе курӗ. Ҫак пуҫарӑва Пӗтӗм тӗнчери Армия 2022 ҫарпа техника форумӗнче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ырларӗ. Промышленноҫ предприятийӗсен специалисчӗсемпе канашланӑ май Чӑваш Ен ертӳҫи пысӑк корпорацисемпе ӗҫлени пӗлтерӗшлине палӑртрӗ. Росатом, сӑмахран, ҫитес ҫултан импортран пач пӑрӑнасшӑн, ҫакӑ вара хамӑр ҫӗршывра ку енӗпе ӗҫлекенсене ҫӗнӗ ҫул-йӗр уҫса парать. Чи малтанах электротехника енӗпе. Олег Николаев пирӗн республикӑра ҫӗнӗ кластерсем йӗркелессине витӗм кӳрессине пӗлтерчӗ. Правительство вӗсене вырнаҫмалӑх технологи тата индустри паркӗсенче ҫӗнӗ лаптӑксем тума хатӗррине те палӑртрӗ. Ҫакӑ предприятисене тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма май туса парӗ. Ман шутпа, эпир паянхи выставкӑра унччен ҫак икӗ ҫул хушши, унчченхи икӗ ҫул хушши тӗрлӗ енлӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пынине пынишӗн питӗ савӑнатӑп. Унсӑр пуҫне паянхи выставкӑра пӑхнӑ май татах та ҫӗнӗ шухӑшсем те пирӗн паллах ҫуралчӗҫ. Эпир вӗсене паллах ҫитес ҫулсенче пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Эксперт РА рейтинг агентстви ӑнӑҫлӑ аталанакан хуласен йышне палӑртнӑ. Чи лайӑх 15 хула шутне Шупашкар та кӗнӗ. Рейтинга виҫӗ кӑтартӑва тӗпе хурса йӗркеленӗ, вӑл шутра управлени пахалӑхӗ, экологи тата социаллӑ ыйтусемпе мӗнле ӗҫлени. Пирӗн предприятисем атмосферӑна тасамарлӑх сахал кӑларса яни, Шупашкарта йывӑҫ-курӑк нумаййи тата тавралӑха сыхлассипе нумай укҫа-тенкӗ тӑккалани экспертсене килӗшнӗ. Унсӑр пуҫне тӗп хулара Атӑла шыв курӑкӗсенчен тасатассипе пысӑк проект хатӗрлеҫҫӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев «Россия-24» федераци каналӗнче пӗлтерчӗ. Тӗллеве пурнӑҫлани Шупашкар ГЭСӗн хӑватлӑхне ӳстерме, ҫавӑн пекех ӗҫмелли шыв пахалӑхне лайӑхлатма пулӑшӗ. Рейтингра малтисен шутӗнче тӗпрен илсен промышленность аталаннӑ хуласем, пӗрремӗш вырӑнта вара Ханты-Мансийск. Республикӑри ытти район хуласем те аталанаҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа 860 проект ӗҫе ямалла. Вӗсенчен 500 ытларахӑшӗ социаллӑ инфраструктурӑна лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫулсем тӑвассипе пӗрлех шыв башнисемпе пӑрӑхӗсене юсассипе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ырлӑх хӑш ялсене ҫитнӗ Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Хальхи вӑхӑтра Дубовка поселокӗнче хӗрӳ ӗҫ пырать. Рабочисем шыв пӑрӑхӗ хурассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Колхоз арканиччен кунта водопровод пулнӑ. Анчах вӑхӑт иртнипе тата пӑхса тӑманнипе вӑл юрӑхсӑра тухнӑ. Юсав валли пурӗ 5,5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫан пӗр пайне МОВ-12 ҫула тӑвакан пӗрлешӳ саплаштарнӑ. Поселокра пурӑнакансене патшалӑх программине хутшӑнма ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе вӑл 1 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшу питӗ вырӑнлӑ пулнӑ. Кунта скважина чавнипе пӗрлех шыв пӑрӑхӗсене те улӑштараҫҫӗ. Пурӗ виҫӗ ҫухрӑм ытла. Ырлӑх кашни килех авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ҫитмелле. Пӗр уйрӑмах 2020-22 ҫулсенче эпир шыв пӑрӑхӗсем хурса тухрӑмӑр тата шыв башнисене юсарӑмӑр. Уйпуҫ Ялтӑрара, Луговойӗнче, Тӑванкасра, халь анчах туса пӗтертӗмӗр Тукас ялӗнче. Тукасра пурӑнакансем патне таса шыв иртнӗ уйӑхра ҫитнӗ. Кунта та ял ҫыннисене патшалӑх программине хастар хутшӑнни пулӑшнӑ. Халӑх хӑй вӑйӗпе кӑна ҫур миллион тенкӗ яхӑн пуҫтарнӑ. Ҫакӑ тӑватӑ урамра икӗ ҫухрӑм та 800 метр тӑршшӗ пӑрӑх тата шыв башнине ҫӗнетме май панӑ. Подряд организацийӗ ӗҫе вӑраха яман, пӗр уйӑхрах вӗҫленӗ. Субботник туса йӗркеллӗ хӑвӑрт площадка турӑмӑр, ҫӗрне межевать туса хутӑмӑр. Ҫав ҫӗрӗнче вара межевать туса скважине вара пури турӑмӑр эпир. 120 метр, 103 метр та таса шыв кайрӗ. Водонапорный башне вырнаҫтартӑмӑр 15 кубический метрли. Питӗ лайӑх пире ҫителӗклесе шутлатӑп. Ҫав пӗтӗмӗшле хакӗ ҫак ӗҫӗ пирӗн 7 миллион та 194 пинлӗх пулчӗ. Халӑхӗ ҫакӑнта софинансированипе пирӗн халӑхӗ 460 пин пуҫтарчӗ. Ҫӑлсем типсе ларни пулнӑ, шывсӑр нумай кунта нушта куратчӗҫ. Анат еннелле пушшех шывсам типсе ларатчӗҫ. Ну, пирӗн кунта кӗт шыв ҫӑлсенче тӑратчӗ. Укҫине мӗнле каланӑ ҫанӗшкел пуҫтарса, ҫине тӑрса кӗске вӑхӑтра шыв кӗртсе юлтӑмӑр. Шывпа тивӗҫтерес ӗҫ ҫавӑн пекех Вырӑс Улхаш ялӗнче пырать. Кӗҫех Якуртушкӑнре те тытӑнӗҫ. Унта 4 ҫухрӑма яхӑн пӑрӑх хывмалла. Муниципалитетра экологи ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрни куҫкӗрет. Усӑ курнӑ шывсем малашне тавралӑха вараламӗҫ. Кунта каяшсене тасатмалли тытӑм йӗркене кӗрсе пырать. Кӑҫал эпир ҫавӑн пек ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Халь Вырӑс Улхаш ялӗнче. Кунта куратӑр, вӑл ҫӗнӗ. Паянхи шыв канализацинчен тухакан шыв юхӑмӗсене тасатакан япала. Ҫавӑн пеккинех туса лартнӑ Хутар ялӗнче. Ҫитес ҫулта тума палӑртатпӑр Юмана ялӗнче. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑна ҫитес ҫул хутшӑнма 38 миллион тенкӗлӗх 22 проект хатӗрленнӗ те ӗнтӗ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ шыв тата канализаци тытӑмӗсене юсассипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен проектсен шучӗ татах ӳсмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров. Тӗрлӗ вӗтӗр-шакӑр хыпса пырне лартаҫҫӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинчи хирургсен час-часах ҫавӑн пек пӑтӑрмаха лекнӗ пӗчӗк пациентсене пулӑшма тивет. Тухтӑрсем сывлав ҫулӗсенчен туртса кӑларнӑ япаласен пуххине те йӗркеленӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем, уйрӑмах 3-4 тултарманнисем, тавралӑхпа паллашнӑ май вӗтӗ япаласем ҫӑтма юраманнине, ҫакӑ вӗсен пурнӑҫӗшӗн хӑрушӑ пулнине ӑнланмаҫҫӗ. Ҫулсерен республикӑри ача-пӑча клиника больницинче инкеке лекнӗ ҫӗре яхӑн пӗчӗк пациента пулӑшу кӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть кунта кнопка ҫӑтса янӑ ачана илсе килнӗ. Канцеляри хатӗрӗн пӗр енӗ пластик шлепкеллӗ, тепри йӗплӗ пулнӑ. Вӑл ачан пырӗнче тӑрӑнса ларнӑ. Канцеляри кнопки ҫӑтнӑ ачана илсе килчӗҫ пирвайхи пулӑшу машинипе. Эпир пурте хӑвӑрт хирургсем, педиатрсем, эндоскопистсем тата реаниматологсем пурте харӑссӑн пӗрремӗш пулӑшу патӑмӑр. Халӗ ача лайӑх хӑйне туять. Ачасем ҫӑтса янӑ вӗтӗр-шакӑра ытларах чухне эндоскопи мелӗпе туртса кӑлараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне операци тума тивет. Тухтӑрсен сӗнӗвӗпе пӗчӗккисене апатланас культурӑна хӑнӑхтармалла. Кулса выляса лармалла мар, васкамасӑр ҫимелле. Ачасене килте вылянӑ ҫӗртре мар, кухньӑра апат ҫитермелле. Ачаран вӗт япаласене пытармалла. Ача япала ҫӑтса ячӗ пулсан ӳсӗрме пуҫлать тата тӑн ҫухатма пултарать. Ун пек чухне ашшӗ-амӑшӗн васкавла пулӑшу чӗнмелле. Май ҫитнӗ таран тухтӑрсам киличчен япалана кӑларма тӑрӑшмалла. Семечкесене, фисташкӑсене, пӗчӗк япаласене нихҫан та пама юрамасть. Апатне вӗтетсе ҫитермелле. Апат хатӗрленӗ чухне пулӑран, какайран, пахча ҫимӗҫрен шӑмӑсене лайӑх уйӑрмалла. Тӗрлӗ мӑйӑр е фасоль сывлӑш ҫулне лексен хӑпарса пысӑкланса ларать. Ача сывлама пултарать пулин те ӑна вӑхӑтра кӑлармалла. Унсӑрӑн ҫакӑ ӳпкене тата пӗтӗм сывлӑха сиен кӳрет. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче ҫӑтса янӑ тӗрлӗ япаласен экспозицине йӗркеленӗ. Кунта темӗн те пур. Тетте пайӗсем, укҫа, шӑмӑ, йӗп, шайба, батарейка тата ытти те. Канфет чӗркенӗ хута ҫӑтнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Ку вара уйрӑмах хӑрушӑ. Вӑл сывлав ҫулӗсене хупласа хума пултарать. Ҫавӑнпа та ачасене канфет панӑ чухне хуплашкине сӳсе илмелле, канфетне кӑна ачасене памалла. Ача апатпа е вӗтӗ япалапа чыхӑнса кайсан ӑна ашшӗ-амӑшӗн пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Ҫулталӑк тултарман пепкене хырӑм ҫине выртармалла та хул калаккисем хушшине алӑпа шаккамалла. Аслӑрах ачасене урӑхларах мелпе пулӑшмалла. Ачана хыҫалтан алӑсемпе Хырӑмӗнчен тытатпӑр, алӑсене пӗрлештеретпӗр и хӑвӑрт хырӑмӗ ҫине пусатпӑр. Ҫапла майпа эпир хырӑмри давленине пысӑклататпӑр та и ӳсӗрсем ача ют япаласене сывлав ҫулӗсенчен ӳсӗрсе кӑларать. Пӗчӗккисен ачалӑхӗ хаваслӑ та инкексемсӗр пултӑр тесен ашшӗ-амӑшӗн тимлӗ пулмалла. Шкул ҫулне ҫитменнисенчен вӗтӗ япаласене пытармалла, вӗсене ҫӑтма юраманнине ӑнлантармалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров. Чӑваш Енре пурӑнакансем Донбаса хӳтӗлекенсене гуманитари пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерсех тӑраҫҫӗ. Донецкпа Луганск тӑнӑҫлӑхӗшӗн кӗрешекенсем валли тумтир, кулленхи кирлӗ япаласем пуҫтараҫҫӗ, пылпа хӑналас текенсем те пур. Пылак ҫимӗҫе паллӑ чӑваш усламҫи Николай Адёр илсе килнӗ хӑй утарӗнче 44 кило пыл хатӗрленӗ. Меллӗ пултӑр тесе ӑна пӗчӗк савӑтсем ҫине тултарнӑ, кашӑк та хурса янӑ. Чӑваш Республикинчи суд приставӗсем те халӑх фрончӗн вырӑнти уйрӑмне хӑйсен пулӑшӑвне илсе ҫитернӗ. Унта резин атӑсем, улӑштармалли ҫи-пуҫ, перчеткесем. Ҫак япаласене кашни ҫар ҫыннине параҫҫӗ пулин те нихӑҫан та ытлашши мар. Вӗсем хӑвӑрт юрӑхсӑра тухаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Кирек кам та май ҫитнӗ таран салтаксене пулӑшма пултарать. Победа ОНФ.ру портала урлӑ уйрӑм ҫар чаҫӗсене тата мирлӗ халӑх мӗн кирлине пӗлме пулать. Пуҫтарӑннӑ укҫапа коптерсем, рацисем, бронежилетсемпе каскӑсем, эмелсем туянаҫҫӗ. Донбасри ачасене шкула каймалли япаласем илсе параҫҫӗ. Сӑмах май, ку Чӑваш Енри суд приставӗсем Донбаса хӳтӗлекенсем валли йӗркеленӗ пӗрремӗш пуҫару мар. Маларах вӗсем 3 тонна апат-ҫимӗҫ кулленхи кирлӗ таварсемпе эмелсем ярса панӑ. Хальхи пулӑшу та вырӑнлӑ пуласса шанаҫҫӗ. Кашни кунах эпир Раҫҫей паттӑрӗсен, хамӑр Чӑваш Ен каччисен паттӑрлӑхӗ пирки илтсе пӗлетпӗр. Ҫавӑнпа та айккинче тӑрса юлаймастпӑр. Пиртен пысӑках мар пулӑшу фронтра кирлӗ пулать пуль тесе шутлатпӑр. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа 23-мӗшчен Шупашкар ҫӗршыври ӑста шахматистсене йышӑнӗ. Тӗп хулара арҫынсем тата хӗрарӑмсем хушшинчи Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗсем иртеҫҫӗ. Ӑмӑртусем Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пулаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑм умӗн ӑна юсаса ҫӗнетнӗ, ҫуталса илемленнӗ залсенче спортсменсене хавхалантарма курав йӗркеленӗ. Пӗр шутласан музейпа спорт пач килӗшсе тӑман пек туйӑнать. Апла пулин те Раҫҫейре кун пек форматпа чемпионат ирттересси аталансах пырать. «Шахматы в музеях» проекта ҫӗршыври шахмат федерацийӗ тата Еленӑпа Геннадий Тимченко ыркӑмӑллӑх фончӗ пурнӑҫлать. Тӗллевӗ – спортпа искусствӑна пӗрлештересси, ҫак кӑткӑс сӗтелҫи вӑййипе ҫынсене ытларах кӑсӑклантарасси, ҫав вӑхӑтрах региона туризм тӗлӗшӗнчен аталантарасси. Ӑмӑртӑва килекен шахматистсем наци хӑйне евӗрлӗхӗ, культури пирки пӗлмесен те пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа художниксен ӗҫӗсем урлӑ хамӑр халӑхпа ҫывӑхрах паллаштарасшӑн хӑнасене. Тӗп стенка ҫине эпир питӗ пысӑк гобелен ҫакатпӑр. Раис Фоминичӑн Терюкаловӑн питӗ пысӑк капӑр гобелен пур, Чувашия ятлӑ гобелен. Унтан Алатов вышивальщица картинине ҫакатпӑр. Агеевӑн картинине Константин Васильевич Ивановӑнне. Унтан Николай Васильевич Овчинников «Свадьба в Шошелах» ятлӑ пирӗн картина пур, питӗ паллӑ картин. Андриян Григорьевич Николаевпа Валентина Ивановна Терешкова пӗрлешнӗ вӑхӑтра Шуршӑлти туй картини. Вӑл чӑнах та питӗ капӑр, хитре картин. И тата тепӗр картини пулать пирӗн Кипарисов картине. Константин Иванов слушает песню, чувашскую песню. Чемпионат тӗлне музейра виҫӗ ҫӗнӗ экспозици хатӗрлеҫҫӗ. Ку вӑл ӳнерҫӗсен союзӗн тата чӑвашсен паллӑ сӑрӑ ӑстисен куравӗ, фондри паха материалсем тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ художникӗн Геннадий Козловӑн ҫывхаракан ӑмӑртӑва халалланӑ картинсем. Вӗсенче кунран-кун хӑйӗн кӑмӑлне улӑштаракан Атӑл. Аслӑ та мӑнаҫлӑ юхан шыв илемне мастерскойӗнчен сӑнаса кашни кунах пир ҫине куҫарать вӑл. Тата ӗнтӗ шахмат теми тоже чӑнах та вӑл-ҫке-ха спорт и тата ман шухӑшпа вӑл тоже искусство шахмат. Эп хам та ҫав персонал хам куравне шахмат темипе вӑнике шахматный доска пек тунӑ этюдсем кӗртесшӗн. Времена года цикл тӑвасшӑн эпӗ тунӑ ӗнтӗ уже. Кашни квадратра тӑхӑр картин пулать, тӑхӑр этюд. Вот ҫавӑн пек ӗнтӗ фойера 12 шахматный доска пек пулать ӗнтӗ ман тоже ҫавӑн пек этюдсем. Раҫҫей шайӗнчи. Шайӗнчи чемпионата хамӑр патра тивӗҫлӗн кӗтсе илес тесе музейра юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. 1200 тӑваткал метр плитка улӑштарнӑ. Урай, мачча, стенасем пӗтӗмпех ҫӗнелнӗ. Пире чӑнах та питӗ ӑнчӗ. Ӳнер музейӗнче шахмат чемпионачӗ иртсе пырасси пирки ремонт тумашкӑн укҫа-тенкӗ пире пани пирӗншӗн питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн 15 ҫул хушшинче стенасем те пӗртак ӗнтӗ питӗ ытлашши таптасах пулмарӗҫ, плиткӑсем те пӗртак юсама кирлӗ пулчӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫланнӑ ӗҫе 2 уйӑхра вӗҫленӗ. Строительсем пысӑк яваплӑха туйса тӑрӑшнӑ. Объект пулса чут йывӑртарах, потому что стенасам, урайсам кивелсе кайнӑ пулнӑ. 15-17 ҫул ремонт туман. И пирӗн тем более ҫак вӑхӑчӗ сахал пулса икӗ смена ӗҫлемелле пулчӗ тиврӗ. Ну, ҫавах ӗҫлесе пӗтертӗмӗр. Хӑнасене йышӑнма пӗтӗмпех хатӗр халӗ. Лекци залне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Унта пресс-центр пулӗ. Курав залӗсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнса илемленнӗ. Шахмат вӑййин ӑмӑртӑвӗсене ҫӳллӗ шайра ирттересси кӑна юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Игорь Ульянов. Халӗ реклама. Ун хыҫҫӑн чӑвашсен авалхи йӑли йӗркипе юпа лартнӑ вырӑна ҫитсе курӑпӑр. Ҫавӑн пекех тӗп хула уявӗ тӗлне ӳнерҫӗсем мӗнле парне хатӗрлени пирки каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. В Чебоксарах всероссийская обувная распродажа. ДК «Тракторостроители» представлен широкий ассортимент обуви отечественного и белорусского производства на разное время года. До конца лета можно выгодно купить босоножки и приобрести к холодам закрытую обувь дешевле, чем в сезон. Есть возможность подобрать подходящую пару стоимостью от 1000 рублей. Не первый раз прихожу. Обувь очень качественная. Можно выбор есть, выбор хороший. Обувь подойдет покупателям с деформированной стопой, болезненной косточкой и высоким подъемом. Все выполнено только из качественных материалов. Выбрала себе обувь на осень. Мне понравилось это. Решила купить. Удобно. Продавцы помогли выбрать, посоветовали. Спасибо им. Подобрать себе качественную и удобную обувь можно в ДК «Тракторостроителей». Обувная распродажа будет работать до воскресенья 21 августа включительно. Только в Канаше и только с 16 по 21 августа. Успейте купить удобную женскую обувь для проблемных ног. Городской дворец культуры города Канаш. Школа эстрадного танца «Солнце-клёш» — это обучение детей от 4 до 20 лет профессиональными хореографами. Это интересные постановки, красивые костюмы, участие в конкурсах и городских мероприятиях. Новый набор в группы 22, 24, 26 августа с 17 до 19 часов в городе Чебоксары, улица Шумилова, 20. Телефон 59 71 59. Требуются монтажники-высотники, сварщики, прораб. Телефон 8 952 029 39 39. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, а затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки. Высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Выбери свой обогреватель «Теплэко». Приобрести его можно в городе Чебоксары, улица Гузовского, 14. Телефон +7 83 52 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет. Антейсервис.ру. Доставка по всей России. Низкие цены на всероссийской обувной распродаже. Мягкая обувь для проблемных ног от 1000 рублей. Большой выбор осенних моделей. Высокий подъем, косточки, большая полнота. С 16 по 21 августа. ДК «Тракторостроителей». Эгерский бульвар, 36. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Муркаш районӗнчи Шашкар таврашӗнче ку тӑрӑхра тӑван халӑхӑн авалхи тӗнӗпе йӑли йӗркине хисеплесе пурӑнакансем юпа лартнӑ. Санька Таймас хуҫалӑхӗнче ваттисене асӑнса чӳк ирттерчӗҫ. Пӗр тапхӑр Мускавра пурӑннӑ Александр Таймаскин темиҫе ҫул каялла несӗлӗсен ҫӗрӗ ҫине Муркаш тӑрӑхне куҫса килсе йӑва ҫавӑрнӑ. Икӗ аслӑ шкултан вӗренсе тухнӑ арҫын кунта 5 гектар ҫӗр илнӗ. Паянхи этем чун тӗрекне ҫухатнӑ. Александра та ӑрӑва аталанма вӑй парса тӑракан пил, пехил хӑвачӗ интереслентерет. Вӑл халь ҫине тӑрсах чӑвашла вӗренет. Чӑн ҫӗре кайнӑ ваттисемпе ҫыхӑну татас мар тесе Александр Алексей Исаев скульптора хӑйӗн хуҫалӑхӗнче юпа, ҫӳлти хӑват композици ларттарнӑ. Чӳк йӑлине те вӑл чунӗ ыйтнипе ирттерме шут тытнӑ. Чӑваш несӗлӗсене асӑнса юпа уҫатпӑр, ҫӳлти хӑват юпи. Кашни чӑваш ялӗ патӗнче ҫакӑн пек вӑй-хӑват чӑваша хӑйсен несӗлӗсене хисеплесе пурӑннине асӑнтарса палӑртса тӑракан юпасем пулччӑр. Чӳк тӑватпӑр чӑваш туррине, чӑваш несӗлӗсене, чӑваш паттӑрӗсене асӑнса ҫапла пултӑр. Вӑй парӑр пире, ҫырлахӑр. Пӗтӗм халӑх йышлӑ пурӑнтӑр, чирлемелле ан пултӑр, ырӑпа, тутӑпа пурӑнтӑр. Ҫавӑнпа санран пехил ыйтатпӑр. Ҫакӑнта килнӗ хӑнасене те пехил ыйтатпӑр. Вӗсене ыр ӗҫ тума малалла та вӑй парса тӑр. Чӑваш чӗлхине пӗтме ан пар, чӑваш халӑха пӗтме ан пар. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Йӑхпа ҫемье чӳкне килкартинче, витере е пӳртре ирттернӗ. Ҫӳлти хӑватсемпе ҫыхӑнса кӗлӗ каланӑ хыҫҫӑн вӗсене ҫырлахтарма пирӗн несӗлсем пӑтӑ, ҫӑмарта, юсман, чӑкӑт, нимӗр хывнӑ. Аслӑ Турӑ, Турӑ ывӑлӗ Киремет, ырӑсем, пурне те ӗнтӗ астумаппӑр та каҫарӑр. Пиртен тухнӑ йӑла мар, пирӗнпе ан пӗттӗр. Пирӗн йӑла-йӗркене малалла тӑсма та вӑй-хӑват парса тӑрӑр. Халӑхӑра упрӑр тархасшӑн тӗрлӗ усалсенчен. Ҫӳлтен сире лайӑх курӑнса тӑрать. Пире куҫа курӑнман инкек-синкексене хӑвӑр аллӑрсемпе сирсе пырӑр. Ҫак ял ҫыннисене, чӑваш халӑхне, кӳршӗ халӑхсене пурне те ырлӑх кӑна пар. Ҫӳлти хӑват юпа авторӗ Алексей Исаев скульптор Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Пермь ҫывӑхӗнче пурӑнать. Ку композицие ӑсталиччен вӑл Александр ыйтнипе авалхи киремет вырӑнӗнче юпа лартнӑ. Юрать тепӗн те, вот ӗҫсене пӗтереп, кӗркунне килеп тепӗн те. Только мӗнле калас, юпине тупса хурӑр те, вырӑнне тупӑр кӑшта касмалла ӗнтӗ. Вот калаҫса талтӑмӑр, кӗркунне ӗҫсем пӗтнӗ хыҫҫӑн эп килтӗм те. Потом вот юпине Саша панче тунӑ, Саша, Саша панӑ. Кунта юпине касрӑм, вот Сашӑпа ун чухне паллашрӑм ӗнтӗ пулать ӗнтӗ. Шупашкар кассинче вот керемет йывӑҫҫи вырӑнӗнче вот юпа лартрӑмӑр. Октябрьте вӗҫӗ варрине. Яван. Алексей кунта чӑваш ячӗ илме шут тытнӑ. Али-паттӑр ята ӑна ӗлӗкхи йӗркене пӑхӑнса пачӗҫ. Йӑлине пӗлекен Юрий Туринке усал-тӗселпе чир-чӗртен тасатас тесе унӑн пуҫӗ ҫийӗн ҫӑмарта ватса карта леш енне ывӑтрӗ. Пысӑк ашшӗ кӗпе тӑхӑнтартрӗ, пысӑк амӑшӗ чӗлхи-ҫӑварӗ пылак сӑмахлӑ пултӑр тесе пыл сыптарчӗ. Тус-тантӑшӗсем вара ҫӗнӗ ятпа ҫӗнӗлле пурӑнма пуҫлакан Али-паттӑра ҫак куна асӑнмалӑх парне пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Олег Цыпленков. Шупашкар уявне халалланӑ пленэр иртрӗ. Ӳнерҫӗсем тӗп хула илемне, хӑйсен юратнӑ вырӑнӗсене сӑнларӗҫ. Унта икҫӗр алла яхӑн сӑрӑ ӑсти хутшӑнчӗ. Художниксем виҫӗ кун хулан илемлӗ вырӑнӗсене сӑнарларӗҫ. Вӗсен йышӗнче профессионал ӳнерҫӗсем те, ӳкерме юратакансем те. Ҫавӑн пекех кӑмӑл тӑвакансем пленэра куҫӑмсӑр майпа хутшӑнма пултарнӑ. Вӗсене хӑйсен ӗҫӗсене ВКонтакте социаллӑ тытӑмри ятарлӑ ушкӑна вырнаҫтарма май туса панӑ. Пултарулӑх ӗҫне хутшӑнакансене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева саламлама ҫитрӗҫ. Ӳнерҫӗсем хула историне упраса хӑварассинче хӑйсен тӳпине хывнине палӑртрӗҫ вӗсем. Алла Леонидовна ӳнерҫӗсене, ҫамрӑксене воспитани парассипе тӑрӑшакансене тав хучӗсем парса чысларӗ. Пленэр йӗркелени пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине каларӗ. Кунта пӗри хула урамне ӳкерет, тепри ҫывӑхри ҫурта, виҫҫӗмӗшӗ Атӑл юханшывне сӑнарлать. Художниксен ӗҫӗсенче ытларах Хӗрлӗ тӳреме, Кӳлемӗше, Мускав ҫыранлӑхне, Константин Иванов скверне, Карл Маркс урамӗпе Арбата курма пулать. Кашни ҫулах питӗ нумай ача пирӗн хутшӑнать ҫак пленэра. Кашни ӳнер шкулӗнчен ачасем яланах пирӗн патра. Кӑҫал пирӗн ҫанталӑк та питӗ лайӑх. Виҫӗ кун хӗвел, пӑчӑ та мар, сивӗ те мар, питӗ те питӗ ҫепӗҫ ҫанталӑк. Пленэра кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ. Ӳнерҫӗсем иртнӗ ҫулсенче ӳкернӗ ӗҫсенчен Шупашкар Атӑл ҫинчи ахах пӗрчи курав хатӗрленӗ. Сӑрӑ ӑстисен картинисем хула улшӑнса, аталанса пынине кӑтартаҫҫӗ. Ҫак пленэршӑн пирӗншӗн вӑл питӗ хаклӑ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн тепӗр ҫул эпир ачасен ӗҫӗсене пурне те пуҫтарса пӗр пысӑк кӗнеке кӑларасшӑн. Пленэрта ӳкернӗ ӗҫсемпе хула кунӗ ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Пултарулӑх бульварӗнче паллашма пулать. Ҫавӑн пекех Шупашкар хула администрацийӗн, Акценовсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗн сайчӗсенче тата ВКонтакте социаллӑ тытӑмри ятарлӑ ушкӑнра онлайн-курав йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Анна Филиппова, Святослав Петров. Хула кунӗ тӗлне Шупашкарти 55-мӗш шкулта вара ҫӗнӗ спорт лаптӑкӗ уҫӑлчӗ. Ӑна халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн тунӑ. Уяв кунӗ ҫӗнӗ лапама баскетболла вылякансем йышӑннӑччӗ. Эрнере тӑватӑ хутчен тренировкӑна ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Ку вырӑна спортсменсем тӳрех куҫ хывнӑ. Ӑна туса ҫитерессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Татьяна Иванова спортӑн ҫак тӗсне суйланӑранпа 5 ҫул. Хӑй вылякан ушкӑнри хӗрсемпе ӑсталӑхне туптама малашне кунта ҫӳресшӗн вӑл. Мана площадка питӗ килӗшрӗ. Питӗ лайӑх выляма кунта. Кольцо питӗ лайӑх. Пире пурте килӗшрӗ. Кунта пӗтӗмпех хальхи технологисене тӗпе хурса тунӑ. Малтанхи асфальт вырӑнне те резин сий. Ал-урана ыраттарасран, аманасран хӑрамалли ҫук. Площадка питӗрӗнсе тӑмӗ. Ҫакӑ ачасем карта урлӑ каҫса ӳкесрен аван. Ҫак шкулта ӗҫлетӗп эпӗ 20 ҫул ытла. Малтан кун пек площадка пирӗн пулман. Халь вот лайӑх площадка туса пачӗҫ. Ачасене вӗренме те, заниматься тума та питӗ лайӑх. Тренировкӑсем ирттерме те питӗ лайӑх. Эпир шанса тӑратпӑр, ку площадка пӗртте пушӑ тӑмасть. Каҫхине те, кӑнтӑрла та кунта вылякансем пулаҫҫӗ. Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем кӑна мар, мини-футболла вылякансем, спорт туризмӗпе кӑсӑкланакансем те кунта пушӑ вӑхӑта усӑллӑн ирттерме пултарӗҫ. Сӑмах май, шкулти баскетбол команди те, футболистсем те хула шайӗнче малтисен ретӗнче. 2022 ҫулти шкул лигин ӑмӑртӑвӗнче спортсменсем пӗрремӗш вырӑн илнӗ. Педагогсен туризм слетӗнче те 55-мӗш шкула ҫитекенсем пулман. Малашне вара кӑтартусем тата та аванрах пулмалла. Ҫӗнелнӗ лаптӑкра спортпа туслӑ кашни ҫынна хапӑл. Ман ача иккӗмӗш класа кать ҫак шкулта. Каҫхинесенче каҫпа килсе хамӑр та вылясшӑн. Каникул вӑхӑтӗнче ҫулла та ҫавӑн пек каҫхине лайӑх килме. Уроксем вӑхӑтӗнче те унта пулаҫҫӗ. Кивӗ площадка пурччӗ. Аван кивелсе ҫитнӗччӗ, вӑл пӗчӗкрех пулнӑ, кун пекех пулман. Ку пысӑкрах та, ҫӗнӗ те веҫ лайӑх. Спорт площадкине халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа килӗшӳллӗн тунӑ. Пӗтӗмӗшле хакӗ 3 миллион та 840 пин тенке яхӑн. Вӑл шутран 75 проценчӗ хула хыснинчен, 20-мӗшӗ республика бюджетӗнчен, 5-шӗ халӑхран. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.